Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, servisu hamutuk ho TIC Timor, instituisaun públika, fasilita formasaun ba media officer sira husi liña ministeriais kona-ba plataforma online. Formasaun kona-ba plataforma online ida-ne'e ho objetivu oinsá mak bele kombate informasaun falsa sira ne'ebé espalla iha públiku, hodi bele hato'o ka divulga fali informasaun ne'ebé loos no kredivel. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes hatete, media officer sira presiza formasaun liga ho teknolojia ne'ebé mais avansa iha era ohin loron nian. No governu hakarak kria plataforma dijitál ida espesiál ba iha nonu governu konstitusionál, liuliu bolu plataforma SDI, katak Sistema Diseminasaun Integradu. Portantu, SEKOMS hamutuk ho TIC Timor no Konsellu Imprensa kria plataforma dijitál ida-ne'e, nune'e media officer sira bele koñesimentu no bele rekolla ou prodús ba sistema ida-ne'e. No plataforma dijitál SDI mak hanesan ponte ida ne'ebé bele fó sai informasaun kona-ba atividade nonu governu nian em jerál ba públiku. Nonu governu konstitusionál, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, fó formasaun ba media officer sira husi liñas ministeriais, tantu nonu governu konstitusionál, liuhusi SEKOMS, tantu halo formasaun ba media officer sira ida-ne'e ba dala tolu. Tantu objetivu husi formasaun ba media officer sira-ne'e, hanesan ita hotu hatene, media officer sira-ne'e, sira servisu iha liñas ministeriais, i sira presiza formasaun, liuliu relasiona ho avansu teknolojia oras ne'e daudaun, ne'ebé governu hakarak atu kria plataforma dijitál ida espesiál ba iha nonu governu konstitusionál, liuliu ami bolu plataforma SDI. SDI ne'e Sistema Diseminasaun Integradu. Tantu iha plataforma ne'e, SEKOMS hamutuk ho TIC Timor, ho Konsellu Imprensa, ami servisu hamutuk para atu bele kria plataforma dijitál ne'e, katak informasaun sira ne'ebé rekolla iha ou prodús iha media officer sira, no mós husi media sira seluk, media konvensionál, plataforma sira seluk, plataforma dijitál SDI ne'e maka hanesan pontu ida ne'ebé, plataforma ida ne'ebé maka sei fó sai informasaun kona-ba atividade nonu governu konstitusionál em jerál ba iha públiku. Tantu tanba ne'e maka ohin SEKOMS hamutuk ho TIC sei fó formasaun espesiál ba iha oinsá mak atu jere plataforma dijitál SDI ida-ne'e. Tantu ita hotu hatene, media nia papél importante tebes iha prosesu konstrusaun de Estadu ho nasaun oras ne'e daudaun, media nia papél importante, tanba ita hotu hatene media maka hanesan pilár ba demokrasia. I iha mandatu konstitusionál, iha artigu 40, 41, ne'ebá hateten katak sidadaun hotu-hotu iha direitu atu hetan informasaun ne'ebé kredivel, saudavel, sein izensaun. Ne'e signifika katak aleinde direitu sira hanesan uma, rai, hahán, direitu sira seluk, iha mós direitu kona-ba informasaun. Ida-ne'e konsagra iha ita-nia artigu 40, 41, liberdade de imprensa, liberdade de espresaun, no mós direitu atu hetan informasaun husi sidadaun hotu-hotu. Tantu, tanba ida-ne'e maka nonu governu konstitusionál haree katak importante tebes informasaun ne'ebé loloos, saudavel, kredivel, konfiavel ba iha públiku, liuhusi plataforma ne'ebé nonu governu hanoin atu. Ita iha mós portál do governu, ita iha pájina ministériu ida-idak nian, maibé ita hakarak kria plataforma ne'e para informasaun sira ne'ebé kredivel, loloos, ne'e sai husi plataforma ne'e ba públiku. Tanba ita hatene avansu teknolojia ida-ne'e, la'ós de'it jornalista mak sai produtór ba informasaun. Maibé ema ida-idak ne'ebé iha telefone Android, nia mós sai produtór ba informasaun. I bainhira nia prodús informasaun liuhusi nia pájina rasik ou nia telefone rasik, maka ne'e mosu hoax, mosu dezinformasaun, mosu fake news. Tanba ne'e maka ita buka atu esplika ba públiku informasaun ne'ebé loloos, ne'ebé loos, kredivel i konfiavel. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.